Deireann duine mar an aisteoir aitheanta Macdara Ó Fatharta go bhfuil sé i gceist aige tar éis 8 mhí ag foghlaim an bhfeadóg stáin, port a chasadh os comhair an phobail, cheapfá b'fhéidir go raibh sé as a mheabhair. Tá an t-ádh aige go bhfuil múinteoir den scoth mar tacaíocht aige, sé sin Mary Bergin. Is breá le Macdara ceol Mary, go háirithe an cheirnín An Fheadóg Stáin. Tá sé mar aidhm aige casadh in éineacht leis na ceoltóirí eile a bhí ar an taifead sin, Alec Finn agus Johnny Ringo McDonagh. An bhfuil seo indéanta nó nach bhfuil? Ceann de na fáthanna go raibh mé ag iarraidh seo a dhéanamh ná gur airigh mé riamh ó bhíodh síos Doolin fadó, bhíodh Mike O'Russell ansin agus Packy agus ceoltóirí na háite agus bhí mé ag rá liom féin bheadh sé go deas in ann suí isteach agus ag casadh in éineacht lena leithéidí sin agus tá seans go mbeidh mé in ann é sin a dhéanamh bhfuil a fhios agat agus sin a thiúrfadh sin an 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 a thiúrfadh an sásamh is mó dhom. Ceann de na fáthanna a ghlac mé leis seo a dhéanamh ná nuair a chuala mé go mbeadh Mary Bergin do mo mhúineadh, mar tá mé mo dheisceabal ag an mbean sin ó chonaic mé ag casadh i mBleá Cliath dá sa chaoi. An t-am sin, d'fhéadfadh aon cheoltóir an doras a oscailt agus bualadh isteach dtí Ronoghue. Is cuimhin liom Séamus Ennis bheith ag casadh ansin. Chonaic mé Willie Clancy lá amháin ag casadh ann agus ansin bhíodh Mary Bergin go minic ann. Sin an chéad uair riamh a bhfaca mé í nár chuala mé ag casadh í. Mary Bergin. Go díreach a bhí uaim. Cheannaigh mé an ceirnín sin le Mary Bergin, Alec Finn agus Johnny McDonagh. Mar sílim gurb é atá i gceist anseo ná go mbeadh mise ag casadh leobsan nuair a bheas na cleachtaí ar fad thart. Má bhím ar chaighdeán sách ard le casadh in éineacht le triúr chomh hiontach sin, bhfuil a fhios agat. Slán. Slán. Tá mé lán cinnte go mbeidh Macdara in ann feabhas mór a chur ar a chuid ceoil chun go mbeadh sé in ann casadh ag coirm cheoil. Tá mé ag múineadh le na blianta agus tá bíonn ranganna ceoil a'msa go na gasúir agus le daoine fásta agus bíonn fhios a'msa daoine go leanann siad ar aghaidh really go maith agus tá mé lán cinnte go mbeidh sé in ann é a dhéanamh. Go maith, go maith. Yeah! Nuair a fheicimse Macdara ar an chlár sin Ros na Rún, is duine completely difriúil mar pearsanta. Agus thusa go dronnaigh mé inniu ach cheannaigh mé. Ó, fair play dhuit. Tá mé ag súil go mór leis now. Tá mise ag súil leis ach tá faitíos freisin orm. Ara ní, cén faitíos a bheadh ortsa? Ní cheapaim go bhfuil mórán misneach aige ag tosú ar an bhfeadóg, ní cheapann sé go bhfuil sé in ann é a dhéanamh ach tá mé ag iarraidh an brú a chur air agus a rá leis yes tá tú in ann é a dhéanamh. Just go bhfeicfidh muid bhfuil muid i dtiún i dtús. Yeah, Just cas b'fhéidir A, A, G, F. Ag dul isteach ag mo chéad rang ar maidin bhí mé faiteach, neirbhíseach agus ní raibh mórán muinín agam asam féin ach chuir Mary ar mo chompóirt mé. Sin an chéad rud sílim a dhéanas duine is tú duine a chur ar a chompóirt agus muinín a chur sa duine más féidir. Bheadh Fáinne Galilei ar eolas a'dsa? Cineál, yeah. Ok, buailfidh muid triail as sin just go bhfeicfidh muid. Tá difríocht idir bheith ag múineadh daoine fásta agus daoine óga. Tagann an ceol go éasca ag gasúir because níl aon preconceptions acu. Ní cheapann siad nach bhfuil siad in ann a dhéanamh. Níl na rudaí sin foghlamtha acu whereas le daoine fásta bíonn siad ag rá ó ní féidir. Is dócha gur chuala tú an tiún sin cheana féin. Istigh ansin in áit eicínt arís, was that, yeah. Yeah, well, tiocfaidh sé amach now. Amach sna méarachaí. Ó, cinnte. Ok, tosaíonn tú le G, mar sin, is. Tá an-áthas ormsa a bheith ag tosú le Macdara now agus tá muid ag súil go n-éirí go mór leis agus beidh muid ag obair le chéile i rith na míosa now agus ní fheicimse aon fhadhb ar bith leis so tá mé ag súil go mór leis. Sin é mo chéad cheacht thart. Ach tá mé níos muiníní anois agus níl an oiread faitís orm agus a bhí ag dul isteach. Is ceoltóir iontach í Mary agus breathnaíonn sé go bhfuil sí in ann múineadh freisin, ceol a mhúineadh agus b'fhéidir, dúirt sí go bhfuil sí in ann fuil a bhaint as cloch, feicfidh muid. B'fhéidir gur fearr a bheith faiteach ná gan a bheith, i ndeireadh an lae. Taobh amuigh de mo chuid ceoil féin, bímse ag casadh go minic le Dordán. Tá muid le chéile now thart ar 15 bliain, ceapaim, agus tá Dearbhail Standún páirteach agus Kathleen Loughnane agus Martina Goggin agus bíonn muid ag casadh ar fud an domhain. Rinne muid an ceacht le chéile i mBleá Cliath, mé féin agus Macdara agus chuir mé cúpla tiúin síos ar téip agus scríobh mé amach na nótaí ó. Cuireann an fheadóg stáin i gcuimhne dhom dréimire beag. Tá tú ag dul suas agus anuas an dréimire agus tá rungaí ceoil ann agus má mhiossáileann tú, má sciorann tú ar runga amháin titfidh tú. D'fhéadfá a bheith ar bharr an dréimire agus dearmad a dhéanamh ar an runga sin agus titfidh tú síos an dréimire agus tosaigh arís agus tosóidh tú ag rith do dhiaidh féin agus ag iarraidh beireacht ort féin agus cheap mé i dtosach nach nach n-éireodh liom ar chor ar bith ach tá beagáinín feabhais ag teacht orm. Beagáinín feabhais. Thug sí dhá phíosa dhom le foghlaim agus The Miller of Glenmire ceann acu agus. Fuair mé cárta uaidh cúpla lá ó shin, bhí sé sa rang agus bhí sé ag rá, bhí, scríobh sé ar an gcárta go raibh sé struggleáil leis The Miller. Ag struggleáil a bhí mé agus ag an am sin cheap mé, cheap mé nach, nach mbeinn in ann ach, ach, ach sin mí ó shoin, ach ó shoin tá mé ag feabhsú beagáinín, feabhsú beagáinín. Bheadh ormsa mo chos a chur suas. Cuir do chos in airde cinnte ansin mar tá. Alright, bheadh sé sin níos éasca. Sin é, tabharfaidh sé, tabharfaidh sé, tabharfaidh sé beagán níos mó deis dhuit. Tá tú ceart mar tá tú anois. Díreach mar tá tú ag imeacht anois. Coinnigh an cúrsa sin. Bhfuil amach díreach ar New York anois. Bhfuil an t-oileán i bhfad fágtha agat anois? Tá, tá, mar chuaigh mé ag an meánscoil mar a déarfá blianta ó shoin. Ní raibh mé i mo chónaí ceart ar an oileán ariamh ó shoin mar a déarfá thart sa samhradh ar laethanta saoire don Cháisc. Seachas sin níl mórán ama caite agam ar an oileán. Anois a chuimhním air Mary, cuimhin leat, thug tú jig dhom le foghlaim, an long faoi lán tseoil. Well now! An long faoi lán tseoil. Níor smaoinigh mé ar an tiún a bhí mé a thabhairt dhó ag an am sin, go mbeadh muid ag dul amach ar bhád seoil agus bhí sé iontach nuair a chas sé an port. Now níor cheapas go mbeadh sé chomh maith is a bhí sé so bhí iontas orm agus bhí sé just exciting an bheirt sin a chasadh ar an mbád. Tá sé sin iontach! Fáilte. Múinteoir. Any me. Any me. Tar isteach ar aon chaoi. Tá siad anseo agus rugadh anseo thú. Ó, rugadh 11 duine clainne ag mo thuismitheoirí anseo. Teach stairiúil é ar fhás muid suas ann agus thugtaí fadó Ollscoil na Gaeilge ar an ngeall ar scoláirí ré na hAthbheochana thart ar an am sin, deireadh an naoú haois déag. Tháinig Pádraig Mac Piarais féin i 1898 agus foghlaim Gaeilge. Bhí Lady Gregory anseo ar ndóigh freisin agus ansin ar ndóigh nuair a bhí meas ar Synge arís in Éirinn tugadh Teach Synge is dóigh agus sin an teideal atá fós air. Tá píosa anseo a scríobh Synge thart ar 100 bliain ó shin agus is faoin gcisteanach seo a bhí sé ag scríobh. I played a French melody first to get myself used to the people and the qualities of the room, which has little resonance between the earth floor and the thatch overhead. Then I struck up the Black Rogue, and in a moment a tall man bounded out from his stool under the chimney and began flying around the kitchen with peculiarly sure and graceful bravado. Ó, nach álainn é sin. Agus istigh anseo ar an gcisteanach, sa gcisteanach seo a tharla sé sin. Agus ní fáth ar bith, sílim, nach ndéanfaidh tú iarracht an Rógaire Dubh a fhoghlaim. Agus bheadh ceangal ceoil ansin againn. So, tosaigh arís. Nuair a thosnaíonn tú ceachtanna le duine éicint, níl fhios a'dsa cén sórt caighdeán agus cén sórt obair a dhéanann siad air ach níl fadhb ar bith ag Macdara. Níl aon imní ormsa anois nuair a bheas muid ag casadh le chéile le Alec agus Ringo ag ag an coirm ceoil. Tá mé lánsásta go mbeidh sé an-fhearr so tá sé iontach. Refusal. Amuigh ar méarachaí. Déarfainn nuair a bhí mise ag fás aníos ar an oileán seo ní mórán ceoil a bhí bhí ann, deimhin má bhí ceol ar bith ann. Ach tabharfaidh mé isteach anseo, tá leaid óg istigh ann, níl sé ach 9 mbliana d'aois agus b'fhéidir go gcasfaidh sé port duit ar an concertina. Tabhairt isteach mar. Seo an fear óg a mbeidh ag inseacht duit faoi Liam de Blácam. Mar is col cúigir liom féin é agus mar is col ceathrair do mo mháthair agus b'fhéidir go gcasfadh Liam port do Mhéaraí. Gcasfaidh? Cén port? Ó, maith buachaill. Casfaidh mé Down Peck Lane. Nár laga Dia thú. Ar aghaidh leat. Ar aghaidh leat. Maith buachaill. Fadó lá ar scoil in Inis Meáin bhí múinteoir againn as an gCeathrú Rua, Ní Dhomhnaill an t-ainm a bhí uirthi, agus thosaigh sí rangannaí feadóige sa scoil, an sean feadóg píne mar a deir an Clarkes, an sean Clarkes, agus chuaigh roinnt againn ag freastal ar na rangannaí agus d'fhoghlaim mé, bhuel, Fáinne Ceathrú an Lae agus The Rising of the Moon, sin an péire, agus Roddy McCorley, sílim. Ach d'éirigh mé as ansin, sin blianta blianta ó shoin. Tá sé cosúil le bheith ag foghlaim teanga nua, nuair atá nótaí agat, sin iad na focla, gan na focla a chur le chéile le abairt a dhéanamh. Sin é go bhfuil sé a'msa, tá mé ag cur abairtí ceoil lena chéile. Mar nuair a bhreathnós tú air, mar chuimhin leat, níl ann ach píopa beag stáin, bhfuil poill ann, bhfuil agus tá draíocht iontach in ann theacht amach as, tá teanga iontach in ann theacht amach as, go mór mhór nuair a bhíonns leithéidí Mary ag plé leis, bhfuil fhios a'd. Bhfuil baint ag Synge cé go bhfuil tú i d'aisteoir? Tá, tá, agus sin is dóigh an chéad dhrámadóir a léigh mé riamh. Muid ag fás suas thoir sa seanteach, bhíodh daoine ag tíocht Synge, Synge, cé hé Synge? Amach gur drámadóir a bhí ann agus chuir mé an, chuir mé an-suim ina chuid, ina chuid, ina chuid drámaíochta agus ina chuid scríbhneoireachta agus is dóigh go b'in é an chéad suim a chuir mé in aisteoireacht. Rinne mise éagóir. Rinne beirt againn é. Do lab! Ach gur tháinig tusa i gcabhair ormsa leis an stól sin, is muide, muide, bheadh ar thóin na farraige anois. Ag taifeadadh agus aicsean! Bhí Macdara an-ghnóthach ag obair le Ros na Rún agus sin an fáth gur phioc muid an áit sin le haghaidh an chéad cheacht eile agus bhuel rud eile, chuala mé ó na aisteoirí eile go mbíonn sé ag cleachtadh i gcónaí idir an t-am idir na sets so bhí sé feiliúnach le haghaidh an ceacht a bheith ann. Tá bosca beag thíos ansin a'm, an áit a mbím ag gléasadh féin agus bíonn leath a'm agus bím, bím ag cleachtadh, bím ag cleachtadh ann agus deintear an dearmad go mbíonn daoine taobh amuigh ag éisteacht. Ok, gearr ansin guys. An Rógaire Dubh. Conas ar éirigh leat leis? Bhuel, maith go leor, maith go leor, maith go leor. Bain triail as go bhfeicfimid. Wow, fair play dhuit. Tá mé thar an ghéire léi. Tá sé sin iontach maith. By the way, Macdara, bhí mé ag caint le Alec agus Ringo faoin coirm ceoil, so níl dearmad déanta a'd faoi sin. Tá siadsan ag súil leis, tá mise ag súil leis, tá súil a'm go bhfuil tusa ag súil leis chomh maith. Yeah, yeah. Caithfidh mé a bheith ag súil leis. Maidir le dhul suas ar an stáitse in éineacht le Mary Bergin, Alec Finn, Ringo McDonagh, ab ea? Tá sé cosúil leis isteach i bPáirc an Chrócaigh ag iarraidh dhul ag iomáint in éineacht le iomáint in éineacht le foireann Chill Chainnigh. Is gan aon chleachtadh ar iomáint, bhfuil fhios a'd. Bhí sé ar intinn againn fón mall a dhéanamh freisin, nach raibh? An raibh aon cheann? Bhuel, tá go leor leor foinn, foinn mhalla mar amhráin sean-nós ar fad i nGaeilge agus i mBéarla agus ceann a thaitníos liom féin ná Sliabh Geal Gua na Féile, Sliabh Geal Gua, amhrán as an Rinn, as an Rinn. Is ar Shliabh Geal Gua na Féile is fada uainn i gcéin mé. Im shuí cois cuain na Maonar. Tá sé ar eolas agat. Tá fonn i mo chloigeann a'm ach ag iarraidh a thabhairt amach sna méarachaí mar a déarfá. Bhuel, bain triail as go bhfeicfidh tú. Seo. Tá sé níos deacra mothúchán a chur isteach i bhfonn mall ná sna tunes sciobthaí. So nuair a bhíonn fonn ar eolas a'd cheana féin, Bíonn tú in ann é a chasadh níos, níos flowing mar a déarfá. Now caithfidh muid obair a dhéanamh ar an, an ríl, ar ríl. So an raibh ríl a'd? Bhuel, ríl Hally O'Brien a thugtaí air uair amháin. Ó em. Is é atá sách sean, The Maid Behind the Bar. Tadhg behind the bar. The maid behind the bar. Bhí mise ag rá, mm, meas tú an mbeidh sé in ann é sin a chasadh? Because teastaíonn go leor ornáidíocht chun an tiún sin a dhéanamh go maith. Is, is tiún a dhéanfadh mé féin le duine a bheadh ag casadh le cúpla bliain nó mar sin. So, eh, is challenge a bhí ann, dhó féin agus mé féin freisin. Yeah, tá sé. So, le haghaidh an chéad lá eile, má bhíonn tú ag obair ar an bhfonn mall agus um, the maid behind the bar. Alright. Agus scríobh mise amach na nótaí duit agus yes, yeah, yeah, cuirfidh mé síos ar an taifead é agus. Ooh, yeah, alright. An fheirm thiar i gConamara anois téim isteach, théinn isteach Tigh Hughes dá mbeadh ceol ann go mórmhór má tá cead agam a ainm a lua Johnny Connolly nó Johnny Óg nó Mary Bergin agus ní bhíonn Mary ann chomh minic sin ach dá mbeadh 's agam go mbeadh sí ann bheinn ann, bhfuil 'fhios a'd. Tá mé in ann amhrán a chasadh cineál réasúnta, bhfuil 'fhios a'd, tar éis cúpla pionta, bhfuil 'fhios a'd, b'fhéidir sa mbaile anois meán anois b'fhéidir go mbeadh. Is minic a bhí oíche dheas go deimhin ann, iontach, iontach, iontach go leor nuair a bheadh an áit deas ciúin agus daoine ag casadh amhrán, chasainn amhrán, bhfuil 'fhios a'd, yeah. Cas amach é. Ná go deo, a Mhacdara. Mo stocaí 's mo bhróga ag an rógaire dubh, 's mo stocaí 's mo bhróga ag an rógaire dubh. Mas takis moro go agus man leipicín póca le bíon sáine. Ó gairim hé gairim Má tá cluas maith ag daoine agus má tá aon saghas rithim acu, níl ann ach am really ndáiríre. Bíonn ar daoine a rá leo féin tá mé chun é seo a dhéanamh agus tá mé in ann é a dhéanamh. Agus má dhéanann siad é sin, tá siad in ann é a dhéanamh. An bheith mar sin go meallan man an pipe la pipe la pipe la pipe la dio. Good. Tá sé mí ó thug sí an mír behind the bar dhom agus níl an chéile a'm go cruinn fós. Tá beagán ama saor anois a'm agus súil a'm an droim a bhriseadh san dara leagan Mary Behind the Bar agus nuair a chasfar Mary arís orm tá súil a'm go mbeidh rud éicint a'm le taispeáint di. Maidir leis an gcoirm cheoil, tá mé ag ceapadh go mbeidh Mary sásta leis an Long Faoi Lán Tseoil agus an Rógaire Dubh, mar níl aon bhealach déarfainn go bhféadfadh an Maid Behind the Bar a bheith foghlamtha a'm ó thús go deireadh nuair a thiocfas an t-am sin. Is anseo a chleachtaím de ghnáth, go minic deireanach san oíche, ach tá daoine béal dorais go mbeidh cúramach mo chuid cleachtaidh a dhéanamh nuair nach mbíonn siad sin thart. Ach caithfidh sé cleachtadh oíche amháin tháinig mé abhaile cineál deireanach, b'fhéidir gur san leathuair tar éis 12 san oíche agus bhí an oíche bhreá a bhí ann agus bhí an fhuinneog oscailte agus thosaigh mé ag cleachtadh ar an bhfeadóg agus chéad rud eile thosaigh madadh ag tafann. Agus taobh istigh de chúig nóiméad bhí chuile mhadadh ag tafann ag freagairt a chéile. Á, mé i bhfad as marc anois. Tá mé ag ceapadh gur fearr dom dul ag éisteacht le ceol seachas a bheith ag iarraidh a chasadh. Hmm. Sin anois ceol. Sure féadfaidh mé bheith brionglóidí. Ha? I gCill Mhantáin, áit álainn anseo. Sin áit ina bhfuil mo driofúr Antoinette agus a fear céile Joe McKenna ina chónaí. Tagaim anseo go minic, is breá liomsa é, is áit álainn. An t-aon rud a thugaimse faoi deara chuile uair a thagaimse anseo ná an suaimhneas agus an ciúnas atá ag baint leis an áit. Bhí mé ag teacht anseo chun cuairt a thabhairt ar Antoinette agus Joe so cheapas go mbeadh sé go deas dá mbeadh ceacht againn le chéile ag Mac Dara chomh maith leis sin so thug muid cuireadh dhó teacht anseo freisin. Bhuel, rugadh i Seanchill muid, Antoinette agus mé féin, agus bhíodh Antoinette agus Joe is mé féin ag casadh i gcónaí le chéile nuair a bhí na gasúir óg. I rith na laethanta saoire thug muid ar turas timpeall na tíre anseo iad agus the Grand Tour a ghlaotar air agus bhí an-spórt againn. Now tá siadsan i gCill Mhantáin agus tá mise i nGaillimh so níl sé chomh éasca is a bhíodh nuair a bhí mé i mBleá Cliath. Tar éis an ceacht deireanach sa Spidéal bhuail mé le Mac Dara thuas i Ros na Rún lá eicínt agus rith muid tríd na tunes agus bhí muid ag caint faoi agus just um, bhí sé ag fáil níos mó misneach sin a cheapas agus um, go raibh caighdeán níos fearr aige bhí sé teacht ar aghaidh go maith. So bhí mé an-sásta leis agus bhí sé féin sásta leis an méid a bhí déanta aige siúd so bhí sé go maith. Fair play no tá sé sin go maith. No no tá sé sin go maith. Tá tá an fonn sin ag teacht ar aghaidh go maith is féidir leat cúpla rudaí sin a chleachtadh. Ach leanfaimid ar aghaidh leis an ríl now. Thosaigh muid ar The Maid Behind the Bar nach ea? Conas ar éirigh leat leis sin? Yeah, bhuel tá an chéad leath, is tá cineál, cineál agam. Tá an dara leath, tá, tá deacracht agam sa dara leath. Oh bhuel, ok. Bhuel, bain, bain triail as just go bhfeicfidh mé just even an chéad phíosa just. Go mall. Go mall is cuma. Tá sé sin go maith. Now, caithfidh tú an lá sin a fhágaint amach, an nóta sin a fhágaint amach le haghaidh an anáil. Ní féidir an nóta agus an anáil a chur isteach. So, fág amach an lá sin. Yes, dtuigeann tú, tá spás ansin le haghaidh an anáil, dtuigeann tú? All right, okay. Sin ceacht eile thart. Airím níos muiníní anois. Bhuel, bhí mé ag déanamh dearmadaí go leor san The Maid Behind the Bar, go mór faoi na rolls mar thugtar orthu. Ach tá caite seo anois roimh an gceolchoirm seo. Tar éis an ceacht inniu, tá mé an-sásta le Mac Dara agus tá tá mé lánchinnte go mbeidh sé in ann casadh go maith ag ag an gcoirm ceoil. Muna gcailleann sé féin misneach. Maidin an lae, níos deireanaí inniu, anocht, caithfidh mé a dhul suas ar an stáitse céanna le Alec Finn, Johnny McDonagh agus Mary Bergin. Anois, thart ar seachtain ó shin, bhuail sé in éineacht mé go gcaithfinn a dhul suas ar an stáitse céanna leis an triúr sin, leis na sárcheoltóirí sin agus dhul ag casadh in éineacht leo sin agus go hobann thosaigh mo bholg ag déanamh maistire le teann imní. Agus ach beidh cúpla cleachtadh, beidh cúpla cleachtadh a'm leob agus nuair a chuireas mé aithne orthu, b'fhéidir go n-éireodh mé níos éasca ina gcomhluadar, bhfuil fhios agam. When did we start, Dara? I think it's about 8 months ago now. About 8 months ago. Yeah. We literally started off. With phone again today. What? You must be good after 8 months training. That's a great start. That's precious, not that. One of the things Mac Dara said to me was what his goal was to be playing have a tune with the two of you. So that's very nice. You're very highly complimented. Yeah. So we'll see if Mary is a good teacher. That's why we're here. Will we try the Rógaire set? We'll try something new. Cheapas go mbeadh Mac Dara níos neirbhíseach ná mar a bhí. Bhí an-fhaitíos air go gcasfadh sé cúpla nótaí mícheart agus go dtitfeadh sé síos i rith an tiúin ach well tharla sé now cúpla uair ach bhí sé in ann teacht isteach ar an tiúin arís. Nuair a thosaigh seisean le Alec agus rinne oh I mean d'oscail na súile agus bhí sé right but cé go raibh sé neirbhíseach ag an am céanna but tháinig sé isteach air agus just mar a dúirt sé tá mé ag fáil i bhfad níos compórdaí leis na tunes anois ag casadh leo. So le cúnamh Dé. Tá mé ag tnúth leis níos mó ná bhí mé ag tnúth leis ar maidin, bhfuil fhios agat. Má dhéanaim dearmad go Domhnach. Déanfaidh mé dearmad gan dabht, déanfaidh mé dearmad ansin. Tá mé cinnte go bhfuil Alec agus Johnny agus Mary faoi deara é. Yeah. Is dóigh go n-airím beagán níos muiníní anois mar cúpla cleachtadh ní bhfuil leis na leis na le Mary le Alec agus le Johnny Wilson so. Ach cloiseann tú anois an ardchaighdeán ceoil istigh ansin. Bhuel ní bheidh mise i bhfad ag ísliú an chaighdeáin sin. Go raibh maith agaibh. Tá fíorfháilte romhaibh ar fad anseo anocht i gCnoc Suain sa Spidéal agus is oíche mhór speisialta go Mhac Dara, Mac Dara Ó Fátharta. Ní raibh sé in ann ach port amháin a chasadh ar an bhfeadóg nuair a bhuail mé leis agus anois agus anocht tá sé chun casadh go poiblí ar an bhfeadóg. Cuireann sé an-áthas ormsa fáilte a chur roimh Mac Dara Ó Fátharta. Tosóidh mé le Bua na Féile. Bhuel anois, a Mhacdara, tar éis an bualadh bos mór sin, caithfidh tú triail a bhaint as ceann eile. Agus céard faoi the maid behind the bar? Oh, dheabhail. Iontach an éacht ar fad atá déanta ag Macdara, mo thuairimse. Tá cuid againn ag casadh le blianta agus tá muid fós scanraithe ag goil amach ar an stáitse. Well, it was very nice to see Macdara, playing the tunes. Very enjoyable for everyone, particularly me. An chéad uair a casadh orm í, dúirt tú liom, dúirt mé le Mary, an bhfuil tú in ann fuil a bhaint as tornap? Agus dúirt tú tá. Bhain tú beagán fola as an tornap, an bhfuil? Tá súil agam go leanann tú ar aghaidh leis. Ó lean. Yeah. Ó leanfaidh mé ar aghaidh, yeah. Yeah, because really tá sé a'd anois agus is féidir leat. Yeah, tá súil agam, yeah. So feicfidh mé Tigh Hughes thú i gceann cúpla seachtain anois is é sin. Sa National Concert Hall. Ó b'fhéidir. All right, okay, I'll hold you to that for the job. Listen, go raibh maith. All right. All right. So, Sea, is ná déanaigí dearúd go mbeidh Geantraí na Nollag le feiscint anseo ar TG4 san oíche amárach ar a 9 a chlog le ceol ó Matt Molloy, John Carty agus mórán eile.